C'était un soir du monde australocéanique. Écarlate, à demi baigné des flots dormants, le soleil flagellait de ses rayonnements les longues houles d'or de la mer Pacifique. Les lames, tour à tour, et près de s'assoupir, à travers le corail des récifs séculaires, s'en venaient, le marbrant de leurs écumes claires, s'éteindre sur le sable en un grave soupir. Or, ce soir-là, tandis que, rose sur les cimes, la lumière laissait la nuit, par bon croissant, escaladait les monts de versants en versants, sur le soc qui longeait la mer, nous nous assîmes. Le ciel, dans le silence et dans la majesté, planait sur le désert de l'océan paisible, et déjà la lueur de la lune invisible tremblait à l'Orient, vaguement argentée.